Nthawi ya Nkhani ndipo mawu uno muli ndine Ronald Mpaso poyamba nayi mitu yake. Atsogoleri a mabungwe awalangiza kuti azikonza dongosolo lopuma pa ntchito pokonzekeretsa olowa m'malo mwawo. Dziko la China lakweza thandizo la ndalama zimene limapereka kuthumba la mayi wa fuko la dziko lino limene limathandiza atsikana pa maphunziro. Ndipo nkhani zina, bwalo la milandu lakana pempho lakuti lipereke chiletso ku bungwe la Malawi Electoral Commission kuti lisamagwiritse ntchito chiphaso cha unzika ngati chovomerezeka kuti munthu alembetse mkaundula wa voti. Ndi zimenezi ndi zina zambiri tiyeni tikhalire limodzi. Munkhani yoyamba, atsogoleri a mabungwe awalangiza kuti azikonza dongosolo lopuma pa ntchito pokonzekeretsa olowa m'malo mwawo. Mlangizi wa mtsogoleri wa dziko lino pa nkhani za mabungwe amene si aboma, mayi Martha Kwataine, analankhula izi mu mzinda wa Blantyre pamwambo otsanzikana ndi mkulu wa bungwe la Hygiene Village Project Roy Khonyongwa. Khonyongwa apuma pa ntchito atatsogolera bungweli kwa zaka 20. Mayi Kwataine anati kuyikiratu ndondomeko ya olowa m'malo mwa atsogoleriwa kungathandize kuti mabungwewa aziyenda bwino ngakhale amene anawayambitsa atakhala kuti apuma pa ntchito. Mayi Kwataine akufotokoza. Mwambo umenewu unali mwambo wofunikira kwambiri makamaka tikamang'ana chiyambi cha mmene Khonyongwa anakhazikitsira bungwe limeneli. Anakhazikitsira chifukwa choti anatakasika ndi ntchito zimene atsogoleri amapanga ndi imeneyo, including mwina munthu ngati ne amene napangapo trainer tamina yake. So analiyambitsa bungweli chifukwa cha kutakasika ndi kukhudzika. Ndipo pokhala mtsogoleri wa bungwe limene kwa zaka 20 lakula panga zambiri, ndi limodzi mwa mabungwe a Malawi mumu local NGO limene linalandira kuso awadi tsiku la NGO Day kuchokera kwa president. Si chinthu chophweka chimenecho, ndeni nachionabe kuti akusiya mbiri yabwino, akusiya chitsanzo chabwino cha mmene munthu umasira organization osati kuyisa chifukwa choti wachita kuthamangitsidwa kapena pamanga zina zake. So ndi chitsanzo chimene mainji ena akwena kutengerapo. Mmenetu Khonyongwa apuma akhala chitsime cha madzi ozama, madzi amene mukhoza kufikirapo mukavutika. Pachinjewa pali mwamba amati akuluakulu ndi damu mozimira munthu. Mlangizi wa mtsogoleri wa dziko lino pa nkhani za mabungwe amene si aboma, mayi Martha Kwataine. Khonyongwa anati anapanga chiganizo chopuma pa ntchito kuti apereke chitsanzo chabwino kwa onse amene anayambitsa mabungwe kuti azitha kusiyira wena maudindo awo. Ineyo cholinga ndichona kuti ndikapume ndakula koma ndikumafuna kuti ndize Hygiene Village Project kuti vision masopenya Hygiene Village Project apitirire ndithu ndi chikope choti anzanga amene asali amene akwendesa Hygiene Village Project azafikira kuti Hygiene Village Project izafikire madera akutali amene mwina ine ndalephera kufika. Ine ndikudziwa kuti vision ngakhale munthu amwalire ngati vision ilipo imapitirira ndithu. Ndiye ndifikira ndikomera kuti ndikapume komanso anzanga amene asala akapitirize. Ndikusanga lero choona kuti ndikusiya Hygiene Village Project ndili moyo kuti ndizitha kuona mmene Hygiene Village ingapitirire. Ndiye ndichitire chikhulupiriro amene akusala azapitiriza bungwe limeneli kusogolo kuti bungwe limene lizapita patsogolo kumene pena ine ndalephera kufikirako. Roy Khonyongwa amene apuma pa ntchito ngati mkulu wa bungwe la Hygiene Village Project. Dziko la China lakweza thandizo la ndalama zimene zimapita kuthumba la bungwe la mayi wa fuko la dziko lino limene limathandiza atsikana pa maphunziro. Kazembe wa dziko la China kuno ku Malawi Wang Hao wati thandizoli lakwera kuchoka pa 32 million kwacha kufika pa 47 million kwacha. Kazembe wanena izi atapereka thandizoli kwa mayi wa fuko la dziko lino, Mayi Monica Chakwera, ku nyumba ya chifumu ya Kamuzu mu mzinda wa Lilongwe. Kathe Maulidi ali ndi ripoti. Ahawo anati amakhulupirira kufunika kwa maphunziro
mchifukwa chake awonjezera ndalamayi. Iwo ati dziko la China lipitirira kuthandiza atsikana mdziko muno kupita patsogolo ndi maphunziro awo. Polankhulapo atalandira thandizoli, mkulu wa bungwe la mayi wa fuko lomwe limatchedwa kuti Shaping Our Future Foundation, Dr. Michael Nkandawire, ati ndoyamika chifukwa cha thandizoli, ponena kuti atsikana 75 ochoka msukulu zosiyanasiyana apindula kuthandizoli. Thandizo limene takhala tikulandira monga Shaping Our Future Foundation kuchokera ku China lathandiza kwambiri kuti atsikana ambiri amene akanatha kunena kuti asapitirire ndi sukulu yawo apitirire. Mudziwa kuti kumalawi kuno pali zambiri zimene zimapangisa atsikana athu kuti asapitirire ndi sukulu, timakamba za umphawi. Thandizo limene limatithandizira so mwachisanzo ngati thandizo limene atipatsa leroli ndi kuti chachiziwikire kuti atsikana okwana 75 ndi kuti chaka chimene chichi cha maphunziro amene osabwerera ku nyumba aphunzira maphunziro awo. Ophunzira omwe atapindule ndi thandizo la ndalamayi alipiriridwa maphunziro awo a chaka chonse. Bwalo la milandu mu mzinda wa Blantyre lakana pempho lakuti lipereke chiletso kuti bungwe la Malawi Electoral Commission lisamagwiritse ntchito chiphaso cha unzika ngati chovomerezeka kuti munthu alembetse mkaundula wa voti. Popereka chigamulo mu mzinda wa Blantyre, oweruza milandu a Mandala Mamblasa walamula kuti National Registration Bureau ipeze njira yakuti aliyense alembetse mkaundula kuti adzaponye nawo voti chaka cha mawa. Izi kutanthauza kuti bungwe la National Registration Bureau likuyenera kumalembetsanso anthu chiphaso cha unzika malo olembetsera kalembera wa voti, chinthu chimene sichimachitika m'mbuyomu. Anthu ena asanu ndi mmodzi ndi amene anatengera nkhani ku bungwe la makamaka ku bwalo la milandu. Felix Tamplasi ndi mmodzi wa oyimira anthuwa ndipo anayankhula motere ndi Isaac Salima. Kuti muone nkhani chamene akhalira anthu amene mayimirira amafuna kuti azavote chaka cha mawa. Ndiye chifukwa kuti noiwa chamona kuti nosana alembe aja bureau chisalembetse ku bureau chipamene panali lovuto. Pano khothanira kuti iyayi anthuwa ali ndi ufulu ovota. Chimene chichitika sopano kuti no mawi aliyense kaya ali ndi national ID kaya libe ayenda kuti kulembetsedwa kuti azavote chaka cha mawa. Anthu amene wawa azipita ku masenta kumene kuli ajanti athu ameki komanso kuzakhapoponso anthu aku bureau, National Registration Bureau azikalembesedwa ndi aku bureau akatero akuneki akumeki azikalembesa for the purpose of voting. So kwa ifeyo chimene timachifuna kwenikweni chakwanisidwa. Ndipo bungwe la Malawi Electoral Commission amene amaliyimirira ndi David Matumika Banda, iwo anati ndiokhutira ndi chigamulochi. Ineyo ndinena kuti ndiwokondwa chifukwa chokuti ndakhaona pamene khoti idakapereka chigamulo choti pakhale chiletso choti bungwe la Electoral Commission liyime kaye imene yayamba kale imene tikulembetsa anthu kuti azaponye voti 2025. So ndili wosangalala kwambiri kuti khoti yagamula bwino komanso yatsata malamulo amene amatsatidwa kuti chiletso chiperekedwe kapena chisaperekedwe. Chimene chikutanthauza chonena kuti khoti tsopano ifeyo monga Electoral Commission tipitiriza ndondomeko yathu yolemba anthu kuti azaponye 2025. Komano INRB khoti lanena kuti ayike ndondomeko zoonetsetsa ndithu kuti munthu aliyense amene ali wothekera kapene ali ndi zoyenera zoti alembetse chisankho iwo INRB aonetsetsa kuti anthu amenewo alembedwe mkaundula wa nzika za dziko lino. Oyimira bungwe la Malawi Electoral Commission pa milandu a David Matumika Banda. Mtsogoleri wakale wa dziko lino Mai Joyce Banda wati ndondomeko zonse zokonzekera chisankho cha chaka cha mawa zikhale zopanda chinyengo komanso zovomerezeka ndi onse. Mai Banda amenenso ndi mtsogoleri wa chipani cha Peoples ati kuletsa anthu ena amene akwanitsa zaka zoponya nawo voti kuti asaponye nawo voti kuli ndi kuthekera kobweretsa chisokonezo mdziko. Apa iwo apempha magulu onse kuphatikizapo boma kuti lionetsetse kuti pali njira zothandizira amalawi onse kuti alembetse mkaundula wa voti kuti adzathe kuponya nawo voti.
Izi ndi zina mwa zimene Maibanda analankhula. Ifeyo ngati Malawi tipeze njira yakuti aliyense amene ali m'Malawi ngati akufuna kuzavota wakwana malinga ndi malamulo age yoyenera kuvotera ayenera azavote. Zingachitike bwanji kuchitika kwachi ndikosavuta. Iwo amene ali ma MP athu ndi amene anapanga lamulo limene ife tumene koyambirira kujatu kuma 2040 mangopita simangopota timanaonesa chanzika ngati iye panopo ngati chanzika ndi chimene chili hindrance yokuti Malawi asanjoye ufulu wake asakavote. Ndiye ndi ma MP athu amene anapanga lamulo limene ali ndi mphamvu zonse kupanga malamulo, alinso ndi mphamvu zonse kusintha malamulo. Ineyo pempho langa likhoza kukhala lonena kuti pa MP athu zipani zonse mukhoza kukhala pansi iyang'aneni livutoli pasazapezeke anthu osavota chifukwa chokuti sanathe kupita kukavota ifana libe chanzika. Ndiye kuti aliyense amene akufuna kukavota azavote kuti zimenezo zichitike. Kasonkhaneni tu ku parliament kumukayose lamulo limeneli. Tichite chotheka kuti Malawi aliyense azavote chifukwa ufulu wake. Kulephera pamene ndiye kuzakhala ndiye zipirikiti zizotamba komweko mukuvota kumukugenda na miyala. Zimene zizitha kuchitidwa avoid. Tinapanga tisankho last time chokoma kwambiri. Timpemphe Yehova panoponso atithandize zikhale zomwezo tisachite zina zoziyamba dala kuti anthu azizalira kuti anthu azizamenyana. Chipani cha UTM chapempha apolisi kuti amasule msanga mlembi wa mkulu wa chipanichi Mai Patricia Kaliati. UTM yanena izi pa msonkhano wa olemba nkhani umene inachititsa mu mzinda wa Lilongwe dzulo. Taonga Sabola anali nawo pa msonkhanowu ndipo wadza ndi zambiri mlipotiri. Apolisi ananjata mlembi wa mkulu wa chipani cha UTM Mai Patricia Kaliati lachinayi powaganizira kuti amachita upo ofuna kupalamula mlandu waukulu. Ndipo lachinayi Mai Kaliati adagona ku polisi ya Lingadzi ku area 18 mu mzinda wa Lilongwe. Mmawa lachisanu Mai Kaliati anawatengera ku likulu la polisi ku area 30 mu mzinda wa Lilongwe asanawatengere ku Lilongwe police ku area 3. Ndipo polankhula ndi olemba nkhani mu mzinda wa Lilongwe lachisanu kumasana, mkulu wayang'anira achinyamata mchipani cha UTM apenjani Fredo Kisikaluwa apempha apolisi kuti atulutse Akaliati. A Felix Njawala ndi mneneri wa chipani cha UTM ndipo akufotokoza. Ifeyo ngati chipani ndikukhudzidwa kwambiri ndi kumangidwa kumene mangidwa asilikali jeno athu Patricia Kaliati. Makamaka chifukwa cha mmene zachitikira. Monga tonse tikudziwa kuti anatengedwa dzulo, koma dzulo lonse anakhala osafunsidwa mafunso, osapatsidwa mlandu mpaka na kufika tsiku la lero. Ife tikuona ngati mchitidwe umenewu ndiwo ngufuna kukhazika chete zipani zotsutsa boma. Ukuku ndikuphwanya ufulu, ndipo nthawi zonse timakumbutsana kuti munthu aliyense amakhala ndi ufulu wake oti adzilandira chilungamo, makamaka pamene chilungamocho chikuyenera kuti chichitike. Ifeyo tikupempha ngati chipani kuti Madam Secretary General atuluke chifukwa zikuoneka kuti mchitidwe wake wa zinthu nkhani yaikulu ikukulapo ndi zinthu masana lachisanu otsatira chipani cha DPP, UTM, UDF komanso AFORD anasonkhana pa chipata cha Lilongwe Police pofuna kukakamiza apolisi kuti atulutse mchitolokosi Akaliati. Pofika madzulo lachisanu sizimadziwika kuti apolisi atengere liti Mai Kaliati ku bwalo la milandu kuti akawauze mlandu umene apalamula. Olankhulapo pa nkhani za ndale ati ndi utsogoleri wabwino adzudzula mchitidwe wa atsogoleri ena a ndale amene akumayika makaka achipani komanso mayina awo pa chitukuko chimene achita m'madera mwawo. Daniel Zimba wadza zambiri mulipotiri. Akaswiri anayiwa
apempha kuti pakhale kusintha kaganizidwe pa nkhani za chitukuko ndi ndale pakati pa atsogoleri a ndale ndi anthu. Adulani akuona kuti kuyika zizindikiro za ndale kapena mayina ndi katangale ndipo kumasonyeza kubwerera m'mbuyo pa ndale ndi ulamuliro wa demokrasi. Uku nkulakwa ndithu ndipo nkulakwira malamulo chifukwa tikaona malamulo akatangale wa mboma pachitimati corruption tichani timanena kuti pomwe munthu akugwiritsa ntchito ndalama ya boma kuti azikweze iye yekha kapena chipani chake. Komanso tu zinthu zoterezi zimapangitsa kuti mwina ulamuliro wathu wa demokrasi ukhale ngati wapendapenda. Ndipo kumbali yawo a George Phiri anati atsogoleri omwe ali kale m'maudindo aphungu kapena kansala sakuyenera kuyika zizindikiro kapena mayina pa chitukuko chomwe achita chifukwa anthu sangasiyanise kuti chitukukocho apangira ndalama zawo kapena za boma. Pamene a Victor Chipofya ati nkhaniyi ndiyovuta kuthana nayo maka polingalira ufulu omwe atsogoleriwa ali nawo komanso kuti vutoli ndi lakuya kwambiri mu ndale za mdziko muno. Zokuta kupanga control zimangofunika nongwiro kwa fungo nyumba malamulo chifukwa china zomwe tiyenera kuzindikira ndiyo kuti afungo amene andakhandale ande amafuna kuti azipanga misonkhano yokopa anthu kapena makampeni kudzera muzitukuko zomwe akubweretsa m'madera osiyanasiyana. Ndiye obviously amafuna kuti mayina awo azidziwika. Ndipo yemwe amayankhulapo pa nkhani zosiyanasiyana Alake Mbewe naye anadzudzula mchitidwewu ponena kuti atsogoleriwa amachita dala mchitidwewu koma amadziwa ndithu kuti kutero ndikuletsedwa ngakhale m'malamulo a dziko lino. Anthu amene tikuwadziwa zoti ndi amene amapanga malamulo ali patsogoloso kuchita zinthu zooneka za umbuli. Ndi kantimano ka aphungu amene amangokhala ofunika kuona kuti aoneke ochenjera pameneno akuonesa umbuli wawo. Akatswiriwa anena izi pamene zipani ndi anthu andale akangalika kugwira ntchito yokopa anthu kuti adzawasankhe pa chisankho cha mtsogoleri wa dziko aphungu ndi makhansala chaka cham'mawa. Koma pakadali pano bungwe la MEC silinatsekulirebe nyengo yovomerezeka yochititsira misonkhano yokopa anthu pokonzekera chisankhochi. Mukuona nkhanizi kuchokera kuno kwa wailesi yakanema ya Times TTV. Tikhati kupitiriza kupatsani zonse posachedwa apa choncho musatalikire. Welcome to Premier Beta. You have tried the race, now play the best. Win big with Navigator. Watch your payout soar higher and higher, but cash out before your winnings fly away. Join the fun now at Premier Beta. Beta with the best. Everyone knows foods with protein are good for us. A wonderful meal for the family. A little bit of onions, a little tomato. Mix it up and it's ready to eat. Top soy, for a healthy life. All you need is top soy. With the top taste, brighten your day with top soy, top soy, top soy. Top Soy Soya Pieces is a world-class Malawian top relish made with top quality, top taste and top value, and is perfect when served with rice, sima, spaghetti and so much more. Buy yours today in all wholesalers and retail shops across the country. Top Soy, truly a top relish. Takulandirani mene tikupitiriza kupatsani nkhanizi. Ofesi yona za umoyo kumpoto mboma la Mzimba yati mchitidwe wakuti anthu azimwa mankhwala okha asanayezedwe matenda kukuchititsa kuti anthu azipita mochedwa ku chipatala. Mchitidwewu ukuchititsanso kuti kuzikhala kovuta kuchiza matenda monga achifuwa chachikulu TB. Akuluakulu a ofesi yona za umoyoyi anena izi pamwambo wokumbukira matenda achifuwa chachikulu kapena kuti TB umene anaukonza achipatala cha mishoni cha Ekwendeni mboma la Mzimbali. Zambiri mulipotiri la Patience Lunda.
Mmawa wake mkulu woona za matenda achifuwa chachikulu cha TB kumpoto kwa boma la Mzimba atulani kumwenda anati ili ndi vuto lalikulu lomwe likupangitsa kuti chiwerengero cha anthu amene amachira ku nthendayi chizichepa. Akumwenda anati akuchita bwino pakayezedwe kachifuwa chachikulu koma sakuchita bwino pakuziwitsa anthu zakufunika kuti azipita msanga ku chipatala akaona zizindikiro za matendawa. Anthu ambiri nthawi imene amapeza kuti akupanga decision yobwera ku chipatala kuzayezesa TB amakhala kuti mwina munthu uja wadwalika kwambiri watheratu. Ndiye zimapeza kuti munthu mwina mangomayambisa TB treatment kanthawi kochepa watani wamwalira. Suti wamwalira kachifa chakuti mwina ujeni chokuti mwina mulafa chatu wamba mankhwala ayi kumafa kuti matenda aja apezeka mochedwa. Kumbali yake ogwirizira udindo wa mkulu wa chipatala cha mission cha Ikwendeni amtaski mwenecho anati ngakhale tsikuli linakumbukidwa kale mdziko muno iwo anaganiza zolikumbukiranso chifukwa dera la Ikwendeni ndi limodzi mwa madera amene kukupezeka anthu ambiri odwala chifukwa chachikulu cha TB. Iwo anati mwachisanzo chaka chatha pa anthu 864 amene anayezedwa 105 ndi amene anapezeka ndi chifukwa chachikulu cha TB. Iwo koma anati anthu omwe akuchira akumakhala ambiri ngakhale kuti pali mavuto ena. Pa anthu onsewo anthu 105 anapezeka kuti ali ndi matenda a TB, imene ikuonesa kuti ndi namba yayikulu zedi because sikuti anthu amene anapezeka ndi omwewo chabe ayi, ndi anthu ochepera omwewo amene anabwerawo. Malinga ndi ofesi ya zaumoyo kumpoto kwa boma la Mzimba anthu pakatikati pa 400 ndi 600 ndi amene amapezeka ndi chifukwa chachikulu cha TB pa chaka mzipatala 14 zomwe zili pansi pa ofesi ya zaumoyoyi. Tsiku lili makumbukiridwa pamoto oti inde titha kuthetsa matenda a TB. Dziko la Malawi likufuna kuti matenda a TB asazakhalenso vuto kwenikweni pofika chaka cha Mmawa. Ofesi ya mkulu womva madandaulo a anthu mdziko muno kapena kuti ombudsman yalamula unduna woona za malo kuti upereke malo kwa anthu amene akhala kupempha undunawu kuti utero kwa zaka 20 zapitazi. Chigamulochi achipereka dzulo mkulu wa ofesi yomva madandaulo a anthuyi a Grace Malera akufotokoza zambiri kwa Rebecca Chimcheka. 2004 mpaka 2022 pamene alungu mazadandaula ayike listi yonseyo pamodzi ndi cholinga chonena kuti ationetse mtundu wa Malawi kuti anthu awa akhala akubwera kuzafunsira malo koma samapatsidwa. Listi imeneyo tanenanso kuti asangoyisunga ayike pa chichawo chofika bwino pambalambanda kupyolera mu makina awo a intaneti pa website kuti inu ndine inuyo muzitha kukaona kuti kodi ine napanga apply 2016 ndilipodi ndipo apange prioritize anthu amene wawa ayike kutsogolo kwa wina aliyense amene atazimugawira maplot. Pakadali pano komishonala ku unduna woona za malo a Precious Tembo wati wamva chigamulochi ndipo anapepesa kwa amene anawalakwirawo. Process kuti malo akhalede aperekedwe ndi process ayitali. Sikuti mangoti lero tipanga alokete malo awa lero lomwe pamba kugawa. Pamakhala ma process amene apanga involve so mu offices ena aboma. Sikuti ndi office yokha imodzi yanzi imene mapanga zimene zonse pakamodzi. Imadeka so mu office ena kusagweso ntchito yawo. Koma zonsezo zimachedwa fa yoti zinali mu manyo. Ndimeramba digital system zizonesa kuti kodi amene akuchedwesa ndi ndani. Zipa stage akuchedwesa ndi ndani. Pamene kwamba fa yoti inali ya manyo sizimadziwika kuno bwino kuti kodi akuchedwesa ndi ndani. Koma kupita kusogolo kuno chifukwa cha system ya digital izikakuti aliyense akudziwa zinthu zimene zilili mwa zinthu ziziyenda mwachangu. Nkhani zathu ndi zomwezi koma tisanasiyane na insomito yake. Atsogoleri a mabungwe awalangiza kuti azikonza dongosolo lopumira pa ntchito pokonzekeretsa olowa m'malo mwawo. Dziko la China lakweza chithandizo cha ndalama chimene
limapereka ku thumba la bungwe la mayi wa fuko wa dziko lino limene limathandiza atsikana pa maphunziro. Ndipo munkhani zina, bwalo la milandu lakana pempho lakuti lipereke chiletso ku bungwe la Malawi Electoral Commission kuti lisamagwiritse ntchito chiphaso cha unzika ngati chovomerezeka kuti munthu alembetse mukaundula wa voti. Mukhoza kupeza nkhani izi ndi zina zambiri pa makina ya intaneti kudzera pa www.times.com, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, komanso pa X @Times360 Malawi. Mukhozanso kutero pochita subscribe ku 1895 poyimba *1895# mnaindine Ronald Mpaso. Ndikufunireni tsiku lopambana mene mukupitiriza kuonera maprogramu osiyanasiyana amene takukonzerani pano pa wireless yakanema namba 1 Malawi monse muno, Times Television TTV. Tsiku labwino. Yatsani moto ikani poto tipike nsima mfa wa sunshine man pasam pava mai